Pemerintah Kota Banjarmasin diminta tetap mengedepankan penerapan protokol kesehatan dikarenakan masih balum turunnya kasus COVID-19 di Kota Seribu Sungai ini. Status PPKM level 4 sudah nang kelima kalinya dilakukan perpanjangan, namun warga diminta kada terlalu memikirkan level PPKM nang ditetapkan oleh pemerintah pusat, nang terpenting adalah warga tetap mematuhi wan menjalankan protokol kesehatan dengan baik. Pemerintah Kota Banjarmasin diminta tetap mengedepankan penerapan protokol kesehatan dikarenakan masih balum turunnya kasus COVID-19 di Kota Seribu Sungai ini, mengakibatkan status PPKM level 4 sudah nang kelima kalinya dilakukan perpanjangan oleh pemerintah pusat. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakuni Prima TV, baisukan Kamis 7 Oktober 2021. Politisi Partai Gerindra ini pun menegaskan, bila penerapan protokol kesehatan ini sangatlah penting dilakukan dengan melakukan pengawasan pada warga. Menurut Muhammad Yamin, adanya kebijakan pemerintah kota untuk melonggarkan UMKM dalam melakukan usahanya pun harus dilakukan pengawasan dengan baik supaya jangan sampai kelonggaran yang diberikan justru salah dimanfaatkan oleh pelaku usaha dan mengakibatkan terjadinya kembali lonjakan COVID-19 di Banjarmasin. Kita sangat mengapresiasi juga dari apa kebijakan dari Pak Kepala Daerah, karena berharap dengan status level 4 ini bukan berarti kita harus artinya apa mengejar, apa namanya, mengejar level, masih level ini dan sebagainya, akhirnya kita terlena dengan pengawasan di daerah Kota Banjarmasin. Sekali lagi kita berharap juga mau level berapapun, yang penting kita merasa di daerah kita ini tingkat dari penyebaran maupun tingkat daripada virus, tingkat daripada apa namanya, penanganan juga itu sudah tercover dengan baik semuanya sebenarnya. Namun kita berharap dengannya penetapan dari menteri ini bukan berarti kita harus merasa kecil hati juga, namun tetap kita terus menekankan apa namanya, pengawasan dalam protokol kesehatan, serta juga kita harus terus bekerja keras dalam hal memberikan pelayanan vaksin kepada warga kita Kota Banjarmasin. Muhammad Yamin meminta warga kada terlalu memikirkan level PPKM yang ditetapkan oleh pemerintah pusat. Namun yang terpenting adalah warga tetap mematuhi dan menjalankan protokol kesehatan dengan baik. Muhammad Yamin pun bersyukur lantaran menurut data yang didapat bila warga Banjarmasin sudah tervaksinasi lebih dari 50%. Kita terima, alhamdulillah kita sudah melaksanakan vaksin hampir lebih dari 50%. Nah, ini sementara tetap kita berharap pada Dinas Kesehatan khususnya untuk tetap bersama-sama dengan stakeholder untuk dalam pengawasan di Kota Banjarmasin. Namun tetap juga ada yang melayangkan hal, artinya melayangkan surat ke pemerintah pusat. Dalam hal ini, apa sih sebenarnya yang menjadikan kami ini tetap bertahan di, betah di level 4 ini? Muhammad Yamin pun menghimbau warga nang masih balum bervaksin untuk mendatangi wan mendaftar menjadi peserta vaksinasi, baik di puskesmas maupun di instansi-instansi pemerintah wan swasta ataupun nang diselenggarakan partai politik.